Kalau lamang ubi tu, lamang ubi. Lamang ubi tu. Terus yang kedua? Yang kedua lamang tuluih. Lamang tuluih. Bu, masak lamang, Bu. Lamak dulu ya. Itu lamang ubi, lamang tuluih. Oh, ubi. Bara jam masak, Ibu? Jam, ya. Jadi, iko bahannyo ubi, Bu, ya? Lamang ubi, jadi ubi tu diparuik. Diparuik, apo campuannyo? Saka, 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 ya, lah. Ini namonyo lamang ubi. Ya. Coklat, ya? Oh, dia jadinya hitam, hitam tu. Ya. Lamang ubi. Sudah, sudah. Santan. Santan samo kulit. Oh, indak, kulit manambah. Manambah. Yang kekurangan. Ini yang panyamik. Lamang mah, katan yang dimasak yang samo bambu, buluah. Yo, dengan ngai jo sabuik. Mulonyo. Kalau gadang mana, naiak-naiak ke teh? Amuah tajuak. Apinyo pertamo memang harus gadang. Harus gadang. Beko yang lah separuh masak, baru di api baru selai. Oh, di ujungnyo, ya, Bu, ya? Tungku iko, beko digabahan. Iyo, beko lah digabahan. Boleh masak, digabahan. Digabahan, dipagandah lah iko, iko. Di sanda lamang anu, eh. Sanda lamang anu. Sanda lamang. Sanda lamang. Oh, itu dah sanda lamang. Itu sanda lamang anu. Basandaan, aku kini tagak ko. Beko basandaan, bangai. Jadi, masak lamang ko ado tekniknyo, ya? Iyo, ado. Upayonyo santiang rasonyo, kan? Harus santannyo tu perpaduan antaro bawang putiah, bawang merah, asam limau, daun pandan. Rasonyo tu spesial, kan? Ado daun pandan. Yo, sabuik banyak, eh. Limau-limau karek, eh, sabuah tangan untuak baru, eh. Alah, alah banyak sini. Ya. Tadi, eh, ditunjuk mikir. Lah, kan ada empat ni, lo lah, lo. Nah. Pedian. Badam daerahnya. Kalau situ, lo buat cebak, apa, entah, ini, ini. Ado nan ijau, ado nan ijau lah kuniang, eh. Kuniang, apo, eh, wah? Ayu, eh, wah. Udah lamang, eh, wah, lantai, karo. Capek masak, eh, dari masak, eh, daripado lamang bageh, dah. Ko lamang ang, Mak? Lamang ubi. Oh, ubi.